Eine. Yo, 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 yo! Bra, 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 bra! Bra, bra, bra! Tervist kõikidele! Tervist! Alright. Alright. Yo, what? Au, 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 Rass. Rass. Okei, oota. Joo, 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 kõikidele. Smashige seda freaking like buttonit, kui te olete siin uued. Dude! Hiksi tuli ja droppis juba 1 euro, mis toimub? Joo, joo, kõikidele. Suur aitäh sulle, Hiksi. Mida elli, mis toimub? Mis toimub? Ah! Ah? Yeah, mate. Ah, sa ütlesid oma koerale jää vait just, Ah, dude. Jõu, meil on juba 27 like'i. Teeme 30 like'i ära. Jõu, jõu, kõikidele. Long time no see. Pole ammu streamind. Jah, jah. Just täpselt. Okei. Okay. Mu klassivennal ei lähe praegu Among Us tööle. Põhimõtteliselt see on minu esimene kord, kui ma hakkan mängima sellist videomängu nagu Among Us. Kujutad sa pilti, jah? Ma ei ole mitte kunagi seda mängu mänginud. Ma olen mänginud täna cirka 100 mängu ja saanud ainult 3 korda olla imposter. Okei. Yo, what? Meil on juba 43 like, mida jälle. Okei. Okay. Oh my god. Rice. Okei. Mängid vaatajatega, jaa, kohe kindlasti mängid vaatajatega, me teeme see kord kohe kindlasti vaatajatega koos. Mängid telos või arvutis obviously. Ah jaa, seda saab telefonis ka vist tasuta mängida, jah. Jo, Kairo, tavai, me võime küll pelada, jah. Selles suhtes, et ma ei tea, kuidas siin... Oota, Notals droppis ka 1 euro, mida elli! Suur aitäh sulle. Sind ei ole kuulda streamis, või? Lol. Oota. ei ole nii. Oota. Oota. Jah. Kas nüüd on Rasmus kuulda või? Öelge nüüd, kas nüüd on Rasmus kuulda? Hallo, tere, Hendrik. Kas see free mäng või? Ei, see maksis mingi 3,99, see ei ole midagi kuulda. See on väga odav mäng. Ma teen päevas 100 mängu ja 49 korda imposter, nice. Mängi Fortnite'i, ma ei tea, kas täna tahab viitsib Fortina. Aga kas Rasmust on kuulda või? On küll jah, ma just kuulasin järgi. Okei, normaalne, siis on hästi. Igatahes. Ja vait. Poisid ja tüdrukud. Põhimõtteliselt ma võiks alustada selle Among Usi pelaga. Kas võib ka tulla? Ma ei tea täpselt, kuidas ma hakkan siin inimesi võtma. Aga me võiksime küll mängida vaatajatega. Nagu näha, oota. What? Windows. Siin saab mingi... Need maksavad, okei. Nagu näha, siis mul on kõik spekid nullis, sest et ma lihtsalt ei ole ühtegi mängu teinud. Mul palavik ja sain enda koronatesti ja mul oli korona. Selles suhtes pole hullu, ole lihtsalt kodus, saa terveks. Mul oli iga vist ja see läks mingi 3 päevaga üle. Vaata, korona kirgi ta? Vaata, jah. Pane online, jah. Vaata. Ma võrfin, meil pole seni kõik streamin, me saame peal teise monitori tagasi ju. Jaa, sa said jää uue selle. Need, kes jõuavad, need jõuavad. See on hea mõte, et need, kes jõuavad, need jõuavad. Aga mina ralf. Oot, ma küsin ruutud chatilt. Kui ma pean siia enterima name'i, kas ma panen nagu enda... The fuck? Miks ma siia kirjutada siin? Kas ma peaksin siia panema mingi enda nime või? Online. Host great game. The fuck, ma ei saa kirjutada. Saan. Oh my god. Pane enda häält kõvemaks, okei.
Tavai. Nüüd on vist rohkem kuulda või? On paremini kuulda või? Igatahes paneme mängule nime või? Siin peab mängule nime panema vist. Kasutaja nime. Okei, kasutaja nime. Mis ma panen? Paneme Alpster. Alpster, tavai. Nüüd host, great game. Millise mapi ma võiksin võtta? Chat! Pane enda hääl kõvemaks, ma ei kuule sind hästi. Nüüd vist peaks... Aural, ma ei saanud tööle seda. Sa ei saa tööle Amongas juba? Ei, ma just vaatasin probleemi, aga tõdeb, et ma mingi... avaks mingi rekordimise Xboxi asja jahata. Okei, okay, aga... Ja pissin teha seda tagasi tööta. Okei. Okay. Tšau, Aural. Tavai, tšau. All right, aga... Viimane, tai, poolus, tai. Esimene vaat. See on nüüd selle esimese teise vahel. Esimene, the skilled, okei, okay, esimene. Poolus, see on täpselt mõlema vahel. Yo, Darkland. The skilled. Okei, okay, no esimene saab praegu rohkem hääletusi, nii et the skilled läheb. Ma panen kaks imposterit, ma olen vähemalt vaadanud. Kui ma olen videoid vaadanud, siis on nagu tihti peale olnud... ma panen korra cancel. Ma panen selle... mängu muusikana. Paan mingi helid ja mängu. Paan muusika vaikselt. Okei. Okay. Online. The skilled jääb siis chat. English. Max players. 10 sobib enne. 10 peaks olema normi. The skilled ei poolt ikka hääletatakse ja kõvasti rohkem. Mida eile enam? Tavai. Confirm. Aga kui... The Among Us matchmaker is full. Please try again in a few minutes. Jesus Christ! Ja kas võib ka tulla? Ja muidugi võib. Oodake korra. Aljo! Mis asja? Okei, okay, tavai. Aljo. Tavai. Nonii, veits liiga kõvaks panin. Okei, okay, ma panen. Mis siis see? Kurdub mängides. Spamming seda, okei, okay, toi. Skill, okei. Matchmaker is full, great game, confirm. Full. Läks! No nii. Pange siis see kood, SHCEQ. Oh my god, ma ei ole kunagi seda mängida. Oota, aga kui ma mängin vaatajatega koos, siis on ju, see on nagu nii... Igav. Nagu ma mõtlen selles mõttes, et kui ma olen näiteks imposter, siis nad teavad, et ma olen... aga lõpetas streami ja tšau kõikele. Tänud vaatamist ja tänud tunnad, et järgmise neljapäeva nii. Okei. Okay. Thanks, tuli. No nii, teine inimene tuli. Piipipuu! Mis siin tegema peab? Siin sa saad enda värvi valida. Okei, oleme sinine. Paneme mütsi ka endale. Halloween on ikkagi... paneme Jasoni! Tavai. See on nice. Tavai, niimoodi läheb. Okei. Villu, Lolle, Sigmar... okei, okay, 10 inimest on täis. Mine pekk, jumala nais. 10 inimest ongi täis. Kas täna streamid midagi muud ka? Täna ma streamin ainult seda, et mouse and keyboard, vaatame. Okei, nüüd käib niimoodi. Ups. Okei, tule. Mida me nüüd tegema peame? Öelge mulle palun. Kuidas see mäng algab nagu? Ma reaalselt ei ole varem mänginud. Ma olen ainult mingid videoid vaadanud. Start! Ma olen idioot! Oh my god, ekraanil oli suur start! Okei. Ma ostisin selle mängu Svemix. Bossy left the game. Oled, palju ennast muhte värvi kule. There are two imposters. Storage, fix, wiring. Clear asteroids. Shit, ma ei tea kus miski on. Okei. Okay. Oodaga
Aa, okei, ma olen siin. Ait. Siin peab mingid neid tegema, ainu. Oh shit. Mida siis peab tegema, kui see oksigen hakkab otsa saada? Mida peab tegema? What? The f- okei. Issand. See ole nii keeruline. Vasakult poolt paremale kogu aeg, okei. Jesus Christ, mul oleks liiga kaua selle. Elektrikal, siin on veel neid. See on nii halb, ma ei tea reaalselt midagi, mida tegema peab. Mine noolele, okei, tavai, ma lähen noolele. Ma ei tea, nagu ma ei ole kunagi varem mänginud. Aga see näeb nagu, see mäng näeb üli top välja. Mine siin nagu näidatakse, jah, chat ütles juba, lol. Weapons. Ai. Ühendame need siis kiiresti ära ja... Ja nii ongi, no. That's completed. Siin ei saa tappa. Ma ei saanud. Yo, what you mean, dog? Aga Rolf, ma siis minema. Ma püüan seda mängu tööle teha. Tööle panna. Korda teha ka. Ta või siis. Ühine või uuesti. Nägin vist. Tavai, tšau. Jesus! Fix lights, okei. Oh! Kus chati saab lugeda? Chat, okei. Tere. Heips! Kes killer? Oota, kas te tea, kõik kollased asjad te lihtsalt ära jää? Spawni lähedal, elektrik. Loll emmas, ootad. Ma ei tea, aga ma paed skip vote lihtsalt. Okei, oligi nii. Yo, Hyperbeef, thanks tuli streami vaatama. Saab elama tulla, jah, saab küll, jah. No one was ejected, okei, väga jah. Bruh, bruh, none, okei. Ma ei saa mitte midagi teha, ma lihtsalt ei tea, kuidas see mäng käib, vaata. Ma ei ole varem mänginud, see on mu esimene kord reaalselt. Vaata, ma peaks ikka mappi vaatama. Rassad ikka siin. Pipipupu. Pipipu. Alright, mida? Ütleme nii, et chatil oli õigus! Mine pekkina! Jaa, kõik saavad tulla lihtsalt, kui te nagu õigel ajal tulete sinna. Ma teen nagu koodiga lihtsalt, et kes jõuab. Dead body reported! Holy sm... okei, juba tegelikult neli tükki oli surnud. Pead mängu korra kinni panema, kuna teised ei saa tulla muidu. Mingi skiso, et arvasid, et ma tean. Jah, smashige seda freaking like button, meil on 70 like, teeme 80 like ära. Haha, see on scam. Yo, playerid, teeme 80 like ära. Meid on nii palju siin streamis, mida helli, mis toimub praegu. Smashige seda freaking like buttonid. Ja üksi tuli troppis veel ühe uuri. Mida helli, suur ei täh sulle. Suur tänu reaalselt. Kas siia mängu saab iga kell joinid uuesti või? Või kuidas sellega on? Nagu kui ma koodi jätan. Suur ei täh sulle üksi uuesti. Pipi osa on imposter. Ait. Palju meid on siin. Kus ma saan vaadata, kui palju meid on? What? What? 100 like juba või?
Jou, te olete segad reaalselt. Te olete nii segad. Ebanorm. Mida ma tegema pean? Ah, okei, okay, kom. Okei. Okay. Täiesti segad reaalselt, näe. All right, see on tehtud. Ma ei ole mitte kunagi varem mänginud, see tundub suht nagu lähe mäng. See tundub suht lähe mäng. Okei, okay. Nii. Aata, ma saan siit lühemalt. Lähen suuesti siia. Oh, what the... Pipi puu on ju killer või ei või? Aa, ma olen vaim! Mida? Mida sa teed siis, kui sa oled vaim? Mida peab tegema nagu? Saad ikka teha neid. What? Miks ma ainult ühte saan liiga? Security. Ah, okei, okay, see oli õige. Kas see mäng maksab? Jah, see mäng maksab natukene. Aga see ei ole nii hull. Ma ostsin selle 4 euroga. No. See on väga oda. Tegelikult, jah. What? Okei, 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 okei. Okei, tohi, ma panen praegu kitti, et saaksid järgmised inimesed tulla. Teeme nüüd boonus mapis. Toi. Alright, kood on WCXJQQ. WCXJQQ. No nii. Joinigis. Muudame see kord ka välimusta. Teeme minjoni. Toi. Teeme minjoni. Võtame mitte minjon, vaid minion. Yes. Oi, oi. Väga hea. Ma veel ei tule, toi. Ma olen kas on telo peal tasuta ja arvuti peal 399. No jah. Olgu nii. Pewds. Oh, PewDiePie tuli siia. Vaata, Sigmar on jälle. Joo. Poolus on halb map. No, eks me vaata kohe järgina. Ma ei ole kunagi mänginud. Davai, meid on 10-10. Alustame siis. Ma olen su fan. Aa. Shoutout Sandwichile. Alright, kaks imposterit. What? Ma ei ole siin mapil näinud kunagi ühtegi tegevust. Ära ütle, et sa oled. Ära ütle. Juba! Täiesti haige! Kas seda võib öelda või ei? Kas ma peaksin ütlema midagi või? Täiesti haige! Chat öelge, kas ma peaksin nagu ütlema midagi või? Või see point ongi see, et nad saavad nagu teada nende loogikani. Ma sain selle mängu tasuta. Nice. Dude, väga nice. Joo, meil on 120 likei playerit. Smashigi seda freaking likei buttonit. Teeme 130 likei ära. Sa ei saa, kui ei ole surnud. Sa ei tohi. Ah, okei, okei, okei. Tavai, ma ei ütle siis. Ma ei ütle mitte midagi. Ei, seda ei näe. Kui sa streamid, siis kõik näevad, kes tappis. No jah, seda küll, jah. Aga... Vaata, sa ei pea streami vaatama selles suhtes. Nagu kui sa mängida nii. Point, kui näiteks kõne saad, siis pead vait olema, et peavadki ise teada saama. Jah.
Aa, nad ei näe mu kirja, okei. All right. Mis serveriks mängid? Ma ei tea, ma tegin lihtsalt enda mingi private matchina. Kas jäin väga hiljaks? Ei, ma just alustasin, me mängisime ühe mängu ainult. Ma ei taha mängu ajal black screeni teha, ma tean, et see nagu... Et sellega on see, et... Et siis on... Nagu, noh, mängijatel ja nii ausam on ju, aga... Aga lihtsalt ma tahaks, et kõik vaatajad, kes siin on... Saaksid ikkagi näha, mis toimub eni. All right, ma siis... liigun siin lihtsalt ringi. All right, no nii. Kas võin järgmisena tulla? Ma ei tea, vaatab. Weapons roomis, laip, kus? Okei. Okay. Ruun jooksis, et mina skipin. Kohe. Ref, mis on sinu lemmik mäng? Mu lemmik mäng on... Dude, see kogu aeg muutub, vaata oleneb, nagu mis mäng on praegu. Ma ütleks, et Zelda Breath of the Wild. Super Smash on ülikõva. Siis siuke mäng nagu Marvel Ultimate Alliance on mul kogu aeg olnud lemmik mäng. Saad missioone teha, kui surnud oled. Jaa, ma ei jõudu, ma rääksin isaga. Pane iga kord, kui teed mappi, ära pane private peale. Okei, tohi. Võib nii, tohi. Ainult arvuti koos ja teil on eraldi. Okei, lähme teeme siis mingi missiooni. Teeme mingi... Kas see on mingi... Finish your tasks to win. Okay. What? Mida ma siin pead? Ma ei saa midagi teha. Joo. See on nii halb, et ma nagu ei tea. Ma nagu täpselt ei tea, mida teha. Mida tegema vajad? Ma ei saa midagi teha. Ma lihtsalt teen mingi teise asja. Alright. Sa saad kummitusena läbi seinte minna või? No jah, ma mingi liikusin siin ilusti. Mida elju ma... Okei. Ei saagi, kui surnud oled, seda ei saa lahendada. Nii ole järgi surnud, ei saagi neid teha, muidu on liiga tihtne. Kas sulle meeldib see mäng? Ma tõeks liiga isi. Kairo, you troll! Oota, kas Kairo oli üks nendest imposteritest või? Sest et... See mäns rääkis küll mingi, et ma nägin! Jumala haige. Oot, aga ma panen selle... Kus siin saab panna selle? Okei, okay. Private public, no nii. Uus kood on siis Fuel Cuckoo. Joinige, kui julgete! Võiks ühe korra imposter saada ka olla. Tavai, lähme nüüd. Joo, kõikidele uutele, smashige seda freaking like buttonit. Teeme 140 like ära, meil on 3 like puudu. Come on, playerid. Ma usun teisse. 3 like. Kui sa oled uus, siis smashige seda freaking like buttonit. Keegi saab vist joinida praegu, üks koht on vaba. Või mis? Okei, jälle see map ma unustasin vahetada. Ei saa joinida.
Why though? Ma lihtsalt üritan mööda neid liikuda, aga nagu... Korra, kui keegi jälitab mind, siis ta tahab mind raudselt tappana. Wifi'l on raudselt imposter. Okei. Oota, mida? Mida? Mina sain surma või? Ei saanud, ei. What? 150 like juba, mida elle? Kas ma võin lihtsalt hääletada ka või suolise inimese poolt? Võin või? Ma millegi pärast arvan, et see oli... Ants! Hei Mihkel! Thanks, et tulid vaatama! Miks TikTok ära kustutad? Ma... Ei kustuta! Miks Martin mängus? Jaja! Ai jah. Kui sa ei tea, siis skip. That's bad, yo. What? Mida ma siin pean tegema? Mida ma pean tegema? Varva? Oh, mida ma pean tegema? Ma ei tea, mida teha ma ei... Mida? Tavai, tšau. No, tavai. Me teeme siis midagi, noh. Kas Rocket League on ka hea? What? Huu! Okei, Milf sai surma. Keeras see tagurpidi, jah. Ah, noh. Kuidas saan streami kuulata samal ajal, kui mängin? Ma ei tea. Ma ei kujuta ettega. Ma tean seda, et need on pruun ja oranj. Okei, toi. Kas ma peaksin hääletama? Chat! Öelge, kas ma peaksin hääletama? Ma tean, et see on pruun ja oranj. Miks mina? Ma ei tea, ma skipin lihtsalt. Ma ei julge. Oh jah! Oh, kuulge, meil on 166 like, kui sa tuus, siis smashis seda freaking like buttonit, näe. Teeme 170 like ära. 170 on siuke ilus number. Pruun, kurat oleks pidanud pruuni hääletama, ma ei saa enam hääletada, ma skipisin. Pruun tapeti. Oh! Oh! Väga hea! Väga hea! All right, lähme teeme siis jälle mingit asja enam. Uks on ikka kinni. Uks on ka kinni. Yo, what? Meil on 181 like juba. Juba! Okei. Oota, midagi pidi ümber pöörama. Kus? Huu! Ja ma hääletasin Antsu poolt kohe alguses. Mis ma ütlesin? Nägin oma silmadega. Täiesti haige. Täiesti haige. Oh, kuulge, meil on 184 like. Kas me teeme 190 like ära? Ha? Appa! See oli hea, okei. Toi, oot, ma hostin, aga ma panen see kord üldse selle mappi, sest ma ei ole seda mängida, ma tahaks seda ka mängida.
kes tahavad tulla? Oh what, 190 like ja! Täiesti segased olete. Täiesti segased. Tavad jääme kolme imposteriga. Suur on võimalus saada imposteriks näha. Toi. No nii. Kirjutan teile koodi. Ma teen kogu aeg erinevalt praegu. Ma ei tea, kas seal, kui sa vajad play again, kas sa saad vahetada mappi ka või midagi või see on täpselt sama asjad kõik, sama asi kõik ja lihtsalt erinevad või on nagu sama mängijad või nii. Jou. 200 like'i lihtsalt. What? Tavai. Olete valmis või? Sain lõpuks sisse. Nice. Aga ta jah. Yeah, bye. Ma jätan private peale praegu ikka. Sama asi, jää. Siis ma ikka, siis ikkagi nagu... ei hakka enam. Ma oleks seal saanud midagi teha. Oh. Mida ma siis pean tegema, kui see on? Oh, kuidas ma reportida saan? Report! Come on! Oh. Ma tean! Ma tean! Ma ei taha üks sinna minna. Jesus Christ! Ma ei saa aru see. Ma tahaks nii haigelt öelda. Täiesti haige see varigi GT. MC, võtame wifi. Okei, siis kui kellegi surnuga ei ole seda. Juba defeat. Mis asja reaalselt? Teeme uuesti. Joinige, kes tahavad. Okei. Okei. Kuus inimest on veel ruubi. Gucci main. Kümme inimest, okei ta. Davai, läheb. Ma lihtsalt jooksen rahvaga koos see kord. Ma ei taha surma saada nii varakult. Shit, ma läksin juba mööda sellest. Ei, siit saab minna. Shit, ma ehmusin. Ma ehmusin reaalselt. Okei, siin on rohkem rahvast kui üks. Mingi 9.08. Ma pean vist mingi delay peale panema reaalselt. Mäng läheb kiiresti kinni. Okei, tavai, ma panen vähemaks. Tavai. Teeps. Äkki teeks ühega? Mõtle kui haig... Kas ühega on hea või? Võta priva maha, okei, tavai. Miks ma ei saa tulla isegi, kui sa oled lobis? See tuli ventist, kõik. Tavai, teeme skeldi uuesti. Teeme ühega see kord. Ja public. Ma ei saa aru, mis vahet seal on, kas on public või ei. Nagu teil on kood olemas, koodiga saab joinida või ei või. Pane üks impostor, jah, ma panin ühe, jah. Tavai, teeme ühega siis.
üks halb kui 10 inimest. Suva. Vaimi pipi. Okei. Alustame siis. Hoia priva. Ma ei saa aru, mõned ütlevad, et paneb public, mõned ütlevad hoia priva. Vahet ära, ma vaim praegu public. Ah, okei, okay, siin kohas saab emergency meeting kui teha. Teis kood 7 4 9 9 2. Okei. Ait. Huu. Ah, äkki ma peaks ütlema. Must polnud. Polnud. Pole! Must ei ole. Järgmine mäng privaväed. Aeda. On Euroopa servud, jah. Nii väga ootan oma arvutid, siis saaks ma arvan ka mängida. Jaa. Skip väda, ma pean ka skipida. Imre already dead. Are you voted? Ma olen sõpradega mängima, davai Reno, ole tubli. Mine järgmises mängus ära ja all paremal on maakera ja võid sinna ja pane Amerika. Ei, ma ei taha. Why? Ma olen Euroopas ju. Võid maants, äit. Äit! Sinine. Äkki on tõesti sinine. Alright. Lähme teeme siis mingid asjad. Oota, sinine, mina olen sinine. Oh. Why you no connect, eh? Why you no connect, eh? Ma ei julge siia ruumi minna, mul on halvad mälestused. Jesus Christ, siin on kõik. Kas ma ütlen, et surnu keha oli minu juures? Aga ma ei tea, kes tapis. Oota, nüüd mind paneb. Skipi, ma ei tea. Ma ei taha nagu chatist ka mingi lugeda, kui keegi ütleb, et see on nagu... Sa tõiks ette öelda, vaata. Aja, elektris oli. Publicul. Why? Ah! Ah, seda ma ei mäleta, kus see käis. Mida ma pean tegema? Ah, ta parem ei ole.
No, mis asja? Kuhu minema pean? Okei. Okay. Ei, siit ei saa. Okay. Kus? Security. Siin ei saa mappi ka vaadata nüüd on. Kui ta selgub kui veereb, ma olen see TKV Karm poiss või seda tii... Ah, okei, okay, jah, ma ei tea, normaalselt läheb praegu. No ma ei tea, ma ei saa hääletada, ma ei tea, aga kes oli, noh. Rahulikult läheb, kuule, kuidas sul endal läheb? Thanks küsimust üldse nagu. Kõik sa oleks aidata, ma ei näe mitte kellegi profile. Ei oska aidata. Võib tulla, jah, ma teengi vaatajatega. Come on! Punane nägi! Punane... Ah! What? Oota, kui punane nägi. Midet. Oh, ärge spämmige! Mis nüüd saab, kas vooditakse õige inimene välja? King of the Vanaisa! Pretty was an imposter. Oota, kas ma mitte ühte imposterit ei vandu? Kui siin kaks tükki on? No, mis see kood on? See kood kogu aeg... Ma olen nagu iga kord teinud uue mängu. Kuidas modeks saab sul siin chatis päris palju spämmereid? Ma olen üldiselt mode annud praegu nendele, kes on... kes on mingi, no näiteks üks tüüb tegi mingi retsi donation, siis ma panin talle mode, aga ma olen üldiselt pannud tuttavatele, keda ma reaalselt tean ka. King of the Vanaisa, kuidas läheb, kuule rahulikult läheb, no. Kus muusikaga läheb? Oktoobris May or May not. Tuleb võibolla projekt, noh. Nii et jah, aga see on salad. Okei, paab ikka kahe imposteriga. Teeb siis... Kumas mapis teeb? Okei, teeb poolust. Oi. Chat. See on ta peisti ka valida. Okei, order. Toi. No nii. Ma ei tea, kumb nüüd jätta, kas private või public? Oh, chat öelge, kas private või public? Kumb peaks olema? Ralf mind ei tunne raudselt. Jan White, väga tuttav nimi. Kas seda saab halvema arvuti peal ka mängida? Jaa, loomulikult. Kui suur see tona oli siis? Üks tüüp donatis 50 euri.
reaalselt täiesti ebanorm, 50 eure. See oli sego reaalselt. Jõu Lukas Kolk. Thanks, tulid streami vaatama. Tai 10-10. Keir Trip joinis, ma vaatan. Private, ai private jääb ka. Alright, lähme teeme missioones. Kui privatonist tulevad need, kes koodi panevad. Jaa, jaa, just täpselt. Please insert card. What? Aa, Romsi tegi seda perfektselt. Okei, väga hea. Issand jumal, näe. See tüüp on raudse killer. Miks ta ajab mind taga? Ma kardan kõiki. Okei, me oleme nüüd midmäkkis. Täiesti haige reaalselt. Läib kinda sass. Kule. Dude. Ma mängin esimest korda. Ma ütlesin, et lilla on. Ma ütlesin. Täiesti haige. Täiesti haige. Mäns ajas mind lihtsalt taga enne. Kus kohas ma sain surma? Ma ei tea selle koha nimel. Täiesti haige. Ma oleks pidanud panema mingi hullu selle delay peale. Ma räägiti Steam konta ära, mida ma ei saa tagasi. Jõu, see on küll kurv. Eestlane, ma saan impostor, okei. Või tähem, mida helli jää? Okei, nii. Ma mõtlesin, et see on mingid rasked ülesanded, aga siis ma mingi mõtlen üle. Miks see mäng lampi 2 aastat hiljem blow upib? Jaa, ma mõtlen sama. 2018 aasta mäng. Pane ikka public, muidu ei saa sisse. Saab küll, koodiga saab. Okei. Kevin Bern, jää. Kas ostsid seda mangasse? Jaa, see on näinud mingi 3.99. Kardan on donatud rohkem, ta sai ühelt inimeselt eelmine stream 120 täiesti segane. Täiesti segane. Kus Robert on? Robert on jalgpalli võistlusel. No vaatame, kas tume roheline oli. Aba! Väga nice. Ma ei tea, kas panna kohe uuesti või? Kas panna uuesti või? Või nagu teha uus mäng, see on nagu uus rahvas? Tee uus tavaid või ma teen või? Teeme mõesti pooluses. Ma täna ei streami kaua, ma streamin täna mingi 7 maksimum. Rauliks stream. Mul oleks ka nii chill background muusika peas, kui oleks 10 inimesega kosmoses üks mõrtsukas. Ei, aga elu vaib. Dude.
ma isegi keskendusin nii hullult sellele mängu sellele. Okei, okay, kood on see. Ja kui te küsite, miks ma täna Minecrafti mängin, kui te küsite, miks ma täna jälle Minecrafti teen, siis ma teen ka vahepeal Minecrafti. Vahetame riietust, siis on see, et nad ei tea, kes. Nad ei tea, kes ma olen. Okei, okay, oh, näe, Est Magic C joinis. Kas see on tõsi või? Ha? Või keegi tuli tema nimega? Ha? Kena... Oh, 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 okei. Okay. Mida ma tegema pean? Ah. No jah. Okei. Okay. Rakett läheb ka nüüd. Vaata, see on see. Praegu toimub kogu aeg see, mis... Kas need peavad sama palju tulema? Stream snaipimine, see fake. No jah, seda ma arvasingi. Täiesti haige reaalselt. Ma hakkan nagu ninja lihtsalt mingi reportima. Yes, kes vootimise ruumi all. Ma olen jälle surnud lihtsalt kohe esimesena. Hüksi, sa saad järgmine kord, ma arvan. Lebo saad. Tead siin, et see fake. Jaa, Jan, vaid. Nüüd raid käib, kes olen, jaa. Oh. Ma olen kogu aeg surnud. Shit's sad, yo. Shit's sad. Ma ei saa kunagi sisse alati täis. Äkki sul on natuke liiga suur see nagu liiga taga on stream. Est Magic, mida hell, jah? Ha? Mis mõttes, jah? Toi, teeme teda skeldi. Toi, joinige! Join! No nii, rahvas tuleb! Kui mäng käib, ei saagi sisse. Rätki me inimesed on olemas. Let's do this! Kuidas sul läheb? Robin, suur aitäh küsimust. Mul läheb väga kuidagi pingeliselt praegu. Esiteks, see mäng on jumala lappes, teiseks koolis on lihtsalt nii palju õppida kogu aeg. Mul ei ole üldse aega, aga ma üritan nagu leida seda aega, aga... Nagu ma magasin mingi poolteist tundi enne seda striimi, siis ma olin nagu, ma ei jaksa striimida, siis ma mõtlesin, et mida heldi nagu võiks ikka vaata. Nagu see oleks nõme, nagu nii paljud inimesed on kirjutanud juba mingi, et aah kuule, aah ta tapab mõra! Ei tapa kõige väga. Nii paljud inimesed on kirjutanud mingi, et aah kuule, et kas neljapäeval toimus striimi, siis ma olen mingi, et jah. Mis hind, et no üldiselt mingid 5-4, aga see ongi täpselt see, et nagu... Need hinded ei oleks, kui ei higistaks vaata kogu aeg. Selles ongi see point, et nagu kui mul oleks nii palju aega, kui ma lihtsalt ei panustaks. Stream sniping!
täiesti haige. Täiesti haige. I'm dead. Dead. Ma ei saa mitte kunagi sisse. Nii palju antakse õppida. Jaa, nii palju antakse õppida. Sad broken but life crap. Mul vist sama. No jah. Paame seda mängu muusikat kõvemaks. Ma ei saa tulla. No, praegu on mängi. Homme õpside päev, mul on esmaspäev. Ma annan tööõpetust. Ma annan puutööd. Mul on ainult 2 tundi. Mul peaks olema 4, aga lihtsalt läks veits halvasti, on ainult 2 tundi. Kus Robert? Miks küsid seda? Robert on jalgpallis, näe. Ralf, kuidas läheb? Kiiresti. Kiiresti läheb. Üksi! Üksi on üks nendest endast, kes tuleb kogu aeg streami. Ta on nagu iga kord kohal. Väidetavalt korona ja selle pärast ei saa kooli ja kodus pean õppima. No jah. Lihtsalt mingi teemat lendas alla. Mu Minecraft nagu... Mu inner Minecraft fan lihtsalt suri praegu. See oli nii kurb, noh. See oli kurb reaalselt. Accepted. Thank you. Yes, sir. Thank you. Miks Robiga videoid ei tee? Ma ei tea, pole aega nii palju. Ei ole nagu... Ma ei saa aru, kuidas seda tegema peab. Olgu nii. Peabki lihtsalt security täis panna. Olgu nii. On kõik missioonid tehtud. Super. Mis indi koolis? Enamasti viied. Viied, neljad, mõned, kolmed. Teed uue serveri, tahaks ka mängida. Yes, sir. Tulge minu servusse. Kood on CLMPXQ. Minge Rudolfi serverisse, kui teile on aega. Me lähen teist päeviti tööõpetus. Kedagi kahtled. Oota, palju elus on praegu? 6 inimest on elus. Ja üks nendest on imposter. Aurelt, ma su suurim fan. Wifi on iga mäng siin põhimõttel olnud. Thanks, dude, seda on tore kuulda. Ja Hüksi droppis 2 eurot. Täiesti haige, suur ei tea sulle, Hüksi. Reaalselt, vaat. Mäns on nagu iga stream kohal, jah. See on sega. Ma ei saa kunagi kogu aeg full. No... See on täpselt see, et nagu ju siis sul on nagu stream veidikene tagapool, vaata, sa ei jõua mängu tulla. Okei, lähme vaatame ringi, lähme editame chicken boxi. Arvestades seda maskist, ta on raudselt killer. Vaatame mida ta teeb. No nii, ta seisab siin. Mitu tundi teil on? No üldiselt mingi 7-8. Reaalselt. See on... See on rõve. Nii pikad koolipäevad kogu aeg, mingi 4 on koolis kogu aeg. Wifi lihtsalt hea wifi, jah. Okei, need tüübid ei ole. Need tüübid ei ole kohe kindlasti. Ralf, be like. Aga miks ma teda ei eritan, ta on juba see. No. Kas nüüd, kui te ei tüksinda siia tapad ära või? Ei tapagi. Jõu, meil on 231 likei. Kui sa oled uus, siis smashi seda frikin like buttonit. Teeme 240 likei ära, jõu. Teeme 240 likei ära. Meie koolis pole isegi 9. klassil 8 tundi. No jah, 9. klassil ei tohikski olla nii palju tundi. Ma olen 12. Mul ongi palju tundi.
teed hiljem uue servu, siis ma kogu aeg nagu pärast igat mängu. Weapons O2. This dude, ma pidin teda jälitama. Mäletan, kui ühele streamerile nimega Coffee mees tonasin talle 88 euri jõusad sego reaalselt. Täiesti aige. Man, stop it, jära! Oota. Ta liikus üle kiiresti. Kes see oli? Breedy! My G! Lihtsalt jookseb nüüd ära. Täiesti haige vanane. Joo, meil sai 252 laiki täis. Teeme 260 ära, Come on! Kui sa tuu, smashi seda frikil laigi puttanid. Näe, mänts kadus venti ka, näe. Ei. Ma olen kuues klassi iga päev 6 tundi. No jah. Paus, bro. Ma ei olnud midagi. Jaa, seda küll, jah. Mul peaks mingi hull delay olema, siis ei saada teada või midagi. Sorry, Breedy. Okei, tavai teeme uue mängus. Mis mapil me teeme? Okei, teeme see kord teistmoodi. Teeme see kord niimoodi, et ma panen koodi. Aata, ma panen koodi lihtsalt. Ma ei näita. Ja siis, tavai teeme te skeldi või? Kas streamida Twitchis või YouTubis? Ma ei tea, mulle meeldib Twitchis tegelikult täiega, aga... Ma olen lihtsalt... YouTube'i streaminud. Okei. Okay. Ah, you thief! Okei, okay, davai. Kuule, sa oled ka kogu aeg kohal, ma panen sulle mode. My gene! Aata, servu private peale. Nonii, joinige kõik reaalselt lihtsalt. Ja siis ma panen ainult enda näo, siis on nagu see, et... siis vaata seda värke. Nonii, 10 inimest olemas. Davai. Või no, ma olen niimoodi, davai. Siis ei saa keegi midagi öelda ja midagi teha. Läheb lappe. All right. Sorry inimesed, ma ei saa näidata teile, mis toimub. Okei. Ta tahab mind tappa raudselt. My G. My G tahab mind tappa. Oh no. Upper engine. Ah, ma olen surnud ju. Pane... Oot, praegu ma võin näidata. No nii. Siin käib... Gucci main! Siin käib... Kirkvestlus. Siin... hääletatakse. Ma olen surnud jällegist. Jah, haidi reaalselt. Rats, mul on halb küsa sulle, kas Taisklanni saaks kuuleda. Taisklanniga on niimoodi, et nüüd oktoobris, nüüd jõudis lõpuks oktoobri kätte. Head 1. oktoobrit kõigile. See on mu lemmiku, see on reaalselt mu lemmiku. Freaking Halloween on ju. Dude, see on mul nii lemmiku. Igatahes, nüüd toimub Taisklanni Halloweeni turniir. Nii et, kui sa ei ole veel, nagu... Kui sa veel ei ole registreerinud nii öelda, tahaksid osaleda, siis kirjuta meile Instagrami
või siis saada meile meilile taisklaninfo@gmail.com, saada meile frikin auto tegelikult nüüd ma võin näidata okay. Saada meile klippe oma Fortnite'i peludest ja nii, ja siis me võtame sinuga ühendust, kui me arvame, et sa oled hea osaline, ja see, kes võidab selle turniiri ära, see turniir on nagu täiesti teissugune kui eelmine kord, ja see, kes võidab ära, see lihtsalt saab taisklani sisse nagu eelmine kord Mattiasega oli. Mattias sai Mattias eks siis Quizney sai taisklani turniiri võitmisega sisse. Emergency meeting, okay. All right. Mul homme sünna, tegelt vähe. Joo, Espoo, palju õnne sulle. Ma mõtlen sulle juba ette ära, ma tõenäoliselt ei saa sulle homme öelda. Homme ei striimi. Saad siin ammu juba. Väga nice. Kas nagu box fight klippe võib ka? Ja ikka hea selles suhtes, et me see kord see tuleb natukene teistsugune box fight on küll ja okei ventis olid. Okei. Tahaks mode. Ma panen mode ainult nendele, keda ma reaalselt tean. Läheb see mina wifi Among Us. Jää. Ma ei taha nii palju nagu modesid laiad ja jagada lihtsalt. Aba! Oh, kuulge ärge piifige seal chatis, näe. Võtke rahu liikult. Ma olen Blaze 4 mängija, aga Forti pelan klava ja hiirega. No jah, normaalne. Okei, toib. Millal uus video? Iga esmaspäeval tuleb uus video, nii et esmaspäeval. Kui ma just mingi haige pole videot pole teinud, ma ei tea, mis iga. Igatahes. Siis mapis me tegime teda skeldis just on ja teeme pooluses siis. Davai, joinige! Kood on XRDQXQ. Noni. See on nii halb, et nagu Tai 10 inimest on olemas. Ja ekraan läheb välja. Sorry guys. Ma ei saa midagi teha. Kas ainult Fordi turnast ma ei mängi seda? Jaa, see kord on Fordi turna. No, üks teinest tapab mu ära ka kohe. Raudset. See tüüp jälitab meid. Come on, ta tapab mu ära. Okei, joppas praegu. Ma joppas praegu, näe. Kus. Pruun. Ma ei tea. Pruun, okei. Inimesed ütlevad pruun. Ama vaut pruun, lihtsalt suva. Oh, ärge spämmige. Ma saatsin insta selle juba taisel klippe ja nüüd saatsin kas võin turnal osada. Ja saad meil kirjas, jah. Yes, sir. Oot, ma võin näidata seda. Oi!
oh, see Priit mingi häkib. Raudselt häkib, noh. Aga kus Test Magic siit tead? Ega ma ei teagi teda niimoodi nagu. Lihtsalt ma olen näinud teda, ta videod YouTube'is. Oleme veits kirjutanud mingi Instagramis ja nii. Ja ma olen tema streamides käinud, ta on minu streamides käinud. Ega niimoodi ei teagi eriti. Okei. Okay. Mind jälitatakse, ma ei saa aru kunagi, kas see on nagu... Bruh. Nii käib see asjandus. Okei. Okay. Okei. Okay. Ja boy got it. Ma ei taha, et mind tapetaga. Okei, okay, okei, okay, saime. Mind jälitad kaks tüüpi. Kas ma tean, mis kood on? How? Okei, okay, ma ei hakka suvaliselt koodi. Okei, okay, ma püsin teistega koos. Reaalselt. Me saime kotte. Ühe leidsime. Teine oli meiega, see Ariadne oli kogu aeg meiega. Täiesti pekkis, noh. Okei. Okay. Kas ma peaksin, kuidas ma saaksin teha niimoodi, et... Jaa, Lili Soot, sa oled kirjas ja sa oled sellel turnal kirjas. Kas ma saaksin kuidagi teha selle niimoodi, et meil on nagu... Ma ei tea, kuidas ma saaksin teha niimoodi, et... Jaa, tee suvakatega, tõi, ma mõtlesingi, et ma teen vist suvakatega. Are you dumb? Toidame siia. Okei, okay, kuule, nüüd te peate mind reaalselt aitama. Tõi, Bredi lahkub siia, man. Tõi, you thief. Ole tubli. Nüüd te peate mind aidama. Tõsiselt. Shit, noh. Loodan, et ma mingi täiega haledult sisse ei saa sinna. Juuralt, kas jäin hiljaks? Tšau Sandra, no jah, selles suhtes, ma kohe varsti lõpetan ära ka, aga midagi uudla ei ole. Ma ei tea, ma võibolla jätan selle striimi ülesse. Meil on 269 likei, kas me teeme 270 ära või? Jou, kui sa oled uus, smash seda frikil like buttonit reaalselt. What is going on, miks mu tekst niimoodi? Poole mängu pealt, okei. Vaadake, mis keeles nad räägivad. Ma ei saa midagi aru. On sul advice, et kuidas kasvada YouTube'iga? Tüüd, sa peaksid küsima mingi veid suuremat, et YouTube'erit, et ma ei ole nii suur, et ma saaksin nagu kuidagi oskaksin öelda. Jou, meil sai just 280 like ära. Täiesti segad olete. Täiesti segad, nagu playerid, nagu ma ütlen ausalt, kui ma nagu ütlen seda, siis see ei ole naljaga. Playerid on minu arvates nagu üks kõige haigemaid nii-öelda kommuune siin YouTube'is, Eestis vähemalt. Nagu, bruh, kui ma mingi striimin on ja vaata, te olete kogu aeg kohal, te olete nii aktiivsed, ülisõbralikud, aitate ja nii, ja... Oota, kas see oli vent just või? Igatahes, te olete nagu segad, jah? Ja meil on 286 like'i, kas me teeme 290 ära või? Kui sa oled uus, siis smash seda frikil like buttonit, teeme 290 ära! Täiesti segane.
Ah, mida? Võitsime, okei. Kas siin saab kuidagi online private? Okei. Okay. Okei, siit on joinida. Toi, ma lähen mängin publicut uuesti. Lähme kuskile. Oh, kas keegi tahaks niimoodi teha ka, et nagu jõu, hüksi droppis veel 1 euro. Mida helli reaalselt, hüksi ainult droppibki. Ma suur aitäh sulle reaalselt nagu kõik, kes te nagu donatite, kõik, kes te annetate siin streamides, ma lihtsalt ütlen ära, et nagu see ei ole nagu, ma ei tee, ma nagu mis stader, ma lihtsalt jooksen kokku igades. Kõik see raha, mis te donatite, see läheb lihtsalt selleks arendada seda kõike värki, arendada freaking videoid, osta kõiki neid asju videote jaoks ja streamimist arendada ja nii. Ja jällegi ma pean mainima, et nagu nende donationitega, mis te annetasite, nendega ma saingi nagu, noh, ma ei ostnud täielikult, mul oli enda raha ka selle obviously, aga ma sain endale selle arvuti osta ja nüüd ma olengi nagu tihedamini streaminud selle pärast, et see on nagu ma olen väga tänulik teile. Jou, Kristoffer Aasoja. Igatahes, kas keegi tahab palun teha? Näe, joinigi, toi. Ma mõtsingi just, et ma lähen kellegi teise mängu lihtsalt. No nii. Tervist! Jou, meil on 297 like! Kas me teeme 300 ära või? Jou! Kas me teeme 300 ära või? Kui sa oled uus, siis mäsi seda frikki like buttonit, teeme 300 like ära. Teeme 300 like ära reaalt. Täiesti segona. Me ei ole üldse nii kaua streaminud ka. Oot. Ma unustasin selle ära, sorry. Hea nimi oli. Jou, 302 like! Täiesti segad. Ma räägin, playerid on täiesti segad. Täiesti segad. Okei. Okay. Ma peaks seda mängu nii higistama, et teil oleks nagu reaalselt huvitav vaadata ka seda streamist, et nagu niimoodi, et ma nagu oskan lõpuks mängida seda. Ja mingi okei. Okay. Kollane suri, nii mõtleme nüüd. Mängu enda see alustaja. Mängu enda alustaja või see host nagu. Ralf, kas screeni saaks sa mul ka siis? Davai! Davai, teeme screeni. Ei, teeme pilti. Ralf ja valge safe. Koguneme kuskile keskele. Jou! Eestkai, päris huvitav mäng, see on ka switchit seletada. Jou, Eestkai, suure aitäh sulle 2 euro eest reaalselt. Mida elli suurelt tänu? Igatahes Among Us, ma mängin seda esimest korda. Põhimõtteliselt me oleme mingid siuksed väiksed viidnerid ja me oleme kosmoses. Ja siis on niimoodi, et on nagu tiimi kaaslased ja siis on see üks või kaks või kolm tüüpi, kes on pahad. Ja, või noh, kes tahavad, siis tappavad, nii. Ja nagu sa ei saa niisama sellest aru, nad nagu teevad, nagu nad mingi oleksid need tavalised tiimikaaslased ja siis nad tulevad sala ja tapavad su ära. Ja nagu, siis keegi on mingi, et what? Mingi tüüp on surnud. Meeting. Ja siis räägib sellest, nii. Et see on nagu, see on põhimõtteliselt lihtsalt siukene müsteerium mäng nii-öelda, või? Ma ei oska öelda täpselt. Jou, Fredo! Vaadake selle tüübi nime. Sari Pihkur. Sandra Juur, kuidas läheb, Ralf? Kuule, tänud küsimust. Rahulikult läheb, no. Väga, väga kiiresti läheb kuidagi. Depressiivselt. Epic, ma ei ole seda mänginud. On kas mängib seda? No one was ejected, okei, okay, tada. Super. Lähme siis keskele. Okei. Okay. Teeme pilti, näe. Jou. Okei, okay, nii toe. Ma tegin screen ära, ma ei tea, tehke pilti, näe.
see on taup. Ma tegin igas screen'i. Okei. Okay. Mõelge, siin on keegi killer võibolla. Jumala haigem mõeldele. Kus ma siia saan? Okei, see tüüp kohe kindlasti ole. Ah, tüüp juba parandus ära. Kas ma peaks kiiremini seda tegema? Ma on siuke tunne, et ma teen liiga aega, et siis jõutaks mind lambist ära tappada. Ma olen siin käevaki järgi lihtsalt. Ah, teevad pilti võibolla. Pole kõige paremini hind, et kehvad kolmed lendavad. No, pole hullu, kui sa piisavalt paned aega sellest õppimises, saad ka häid hindeid. Aga nagu kolmedele on ka nagu, noh, või oleneb, vaat mida sa tead aad, aga nagu kolmedele on ka täiesti okei õppida, kui sa nagu mitte ei viitsi, vaid nagu seda. Aga ma mõtlen selles mõttes, et kui kõrb ma ei oska isegi seletada seda. Mingi stutterin sinna. Ma olen mingi face adapt. Okei. Okay. Kus? Jou! Ralf, kas saaksid mind promoda? Teen Delol ka mangas videoid, aga fänne pole väga. Äkki saaksid aidata, please. Jou! Kõik, kes te streamis olete, minge subscribe'iga Husam 90. Teete ta unistusti teoks. Räägi välja. Aitäh. Ma tean, et keegi vaad see ütles tervist. Ma lihtsalt skipin. Joo, meil on 308 laiki. Smashing seda freaking laiki võtta, teeme 310 laiki ära. Mida välja? Playerit, ta ette segad. Ma neljas klassi, mul pole ikka õpitada. No jah. Okei. Okay. Mulle vist meeldib sellega rohkem mängida. Riel nagu. Nüüd kohe tullakse ta tapetakse ära. Jõu, 313 laiki, täiesti segad olete reaalselt. Täiesti segad, näe. Mul ei ole sõnu. Okei, ma ei tea. Aga öelge, mis map teile kõige rohkem meeldib? Gucci main on raudselt. Mida tegema peale? Okei, okay, aitäh, ma pean täpselt siin samas kohas või? Või kus kohas ma peaksin? Kus kohas ma peaksin? Ah, siis, et elektr tuleks, okei, okay, okei. Okay. Siia peab võetama. Okei, easy! Ja ma ei anna mode suvalistele. Eriti. Rõhutan eriti. Ah, oh, fuck! Thank you.
olge , väga hea . Gucci man . oi , ma võtsin su vastu kogu aeg . see tüüp jälitab mind , mul on siuke tunne , et ta tahab mind ära tappa . He is the killer . okei . seda ma ei mäleta ikka , mida ma pean tegema ? jaa , selle pidi maksima . millal sinuga mängida saab ? ma olen siin kogu aeg mänginud , need on kõik nagu vaatajad . millal uks avaneb ? reaalselt see Gucci Mane TikTokis . tere , Memlod , miks sa tulid striimi vaatama ? Tore näha . Dead body . Who the ? Gucci Mane sai surma või ? või My Cockslong . ma see teete homsik , nice . Yo , Erkel . eks sa tulid striimi vaatama ? sealt äsja tuli 1-2-3 . okei . kohvikus oli Dead body . mõtleme , kes see võis olla . kellega on koo- ? kurat , äkki ta ei ole punane impostor või ? et homsik on impostor või ? ma ei tea , kas uskute seda . ma tõesti ei tea . Jou , meil on praegu 316 laiki , kui sa oled uus , siis smash'i seda freaking like'i button'i . teeme 320 laiki ära . teeme 320 laiki ära , lebo player'i , come on . Easy . ma pean skip ima jälle . mõned ütlevad punane , mõned ütlevad valge , mõned ütlevad roosa . pane punane , ma juba skip isin , vahet ei ole . aga kui palju on vaja , et Joe Henry Hunt , thanks to reach stream , vaata . kui palju on vaja , et kedagi välja kikkida ? mis see , nagu häälte enamust või midagi või ? Joe , 323 like , mida hell  ? täiesti haige reaalselt . täiesti haige . oh , ärge hirmutage , ma nüüd low-key arvangi , et see valge on . ma lihtsalt lähen jooksen ringi praegu . aga ta vaatab striimist lihtsalt , kus ma olen . vaata nüüd arvatakse , et mina tapsin . okei , oota , mõtleme nüüd , punane oli surnud . valge pole . kõik teadsid . äkki valge on ? aba , kuidas me võitsime ? kes välja hääletati ? pani liivi või ? kas see on päris teda homsik ? ei ole . tahaks Twitch'i striimida , kuid pole vaatajaid . no vaikselt hakkas striimima , siis vaikselt saad need vaatajad . Davai , kuulge , kirjutage kood , kui teil on uus lobi või see olemas . miks sa eelmine nädal striimi ei teinud ? ma olin haige , ma ei saanud striimida . ma ei teinud sellepärast videot ka , sest ma olin haige . Yo , S-boy , thanks , et tagasi tulid . Joinige , davai . Joinige . jälle sina . jälle ? ja jälle sama rahvas . okei , tegelikult ikka sellega oli palju mugavam , ma lasin keyboardiga oli palju mugavam . ma olin impostor , sain lampi kikki , nojah . ma juba join isin , sorry , ma ei saa rohkem . praegu ei saa , pärast seda mängu
ma teen seda pärast seda mängu veel ühe mängu v- ainult ühe mängu veel pärast seda mängu ja siis ja siis jah oh what ah see on see keskmine maa ah väit okei seda tehakse juba I'm dead. Ah. Oh, täiesti pekkis na. No. Ah, oh, vaata nüüd Mänts kirjutab, kes? Kaua streamid? Ma teen selle mängu siis veel ühe mängu veel. Ma täna ei streami kaua, ma olen nii, mul on kõht reaalselt nii tühine. Ja mul on nii palju õppida vähem. Bruh, big bruh moment. Oh yeah, mille streami teha? Ma ei tea, streami lihtsalt seda, nagu täpselt samamoodi videotega. Tee nagu lihtsalt seda, mida sa ise naudid, vaata. Teab samamoodi streami seda, mida mida sa ise sooviksid streamida. Yo, Rimes! Thanks, et tuli streami vaata. Streami täpselt seda, mida sa ise tahad streamida. Aga kui sa tahad nagu mingi edukaks saada või nii nagu reaalselt streamimisega, siis ma olen kuulnud seda, et, sa, et inimene võiks streamida neid mänge, mis on nagu millel on, mis on nagu vähem populaarsemad ja on vähem vaatajad, sest et siis sul on suurem võimalus olla nagu Twitchis näiteks seal tipus vaata sest sellega ongi täpselt see, et kui sul näiteks oletame kui sa streami näiteks näiteks Forti on ja sul on 30 vaatajat ja samal ajal kõige vaadatumal tüübil on mingi ma ei tea, no mingi 50 000 on, ja. Siis sa ei ole seal Twitchis vaata tipus inimesed üldiselt tuleb vaatama neid tüüpe, kes on seal tipus on ja. Aga kui sa näiteks streamid mingit sellist mängu, millel ongi noh, keskmiselt lihtsalt mingi 50 vaatajat on ja siis ongi täpselt see, et sa oled suht seal üleval vaata miks ennem ära ei tüüd, ma olin nii väsinud reaalselt, ma lihtsalt läksin jõudsin koju, võtsin magama tulin trennist, miks sa enne streami või videot ära ei õpi tüüd, ma räägin ma olin nii väsin, ma läksin magama aga üldiselt, ma ei tea, miks ma what? Aa, logodega, okei siis on jumal dumb aba Viina Mari sai surma ma hakkan Minecraft Dungeonsi streamima joo ma tahaks täiega Minecraft Dungeonsi mängida reaalselt oota kas see Minecraft Dungeons on see pealt vaates Minecraft või ma tahaks täiega seda Minecrafti mängida reaalselt see tundub nii dope no nad vist ei näe muudeks ta nagu öeldi davai Kevin Urm ole tubli thanks tuli streami vaatama Valge mäleta, kus oli kinda sass. No jah. Henry, mis trennis käid? Peaaegu alguses ma ka sinine on, no vaatame okei, üks oota, sinine kumb sinine? Ma lähen sinist järgi ma vaatan, kus nad lähen okei, ma lähen heile sinise järgi ah, shit ma lähen, et liigub nii kiiresti
Oh, man, kuhu ta kadus? Kuhu ta kadus? Kuhu ta kadus? Kuhu ta sinine kadus? Ah, okei. Okay. Okei, okay, need on mõlemad siin. Tumesinine, tavai, ma jälgin tumesinist. Pagi silmad kinni, kui te olete siin mängus praegu, ainu. Te ei tohi näha midagi. Liigub kuidagi väga kahtlased. Ootas ära! Täiesti haige! Jõu! Mida? Siuke mäng kadigi või? Kohe lihtsalt valge. No jah. Ma nägin tapmis, see on valge. Jõu, see on õige viis, kas mängida. No nii, vaatame, kes vooditakse. Jo, Hendrik! Thanks, tuli streami vaatama. Kuidas läheb? Kuule, kiiresti läheb, no. Väga kiiresti läheb. Väga nagu stressi rohkelt, ütleme nii, sest et nagu lihtsalt nii palju toimub kogu aeg. Nii palju on õppida ja nii. No nii. Sinine voodi. Could you mean? Tervist kõikidele uutele. Smashige seda freaking like buttonit, kui te olete uued. Teeme ära. Teeme 340 like ära. Come on. Come on. Me suudame selle lepo. Reaalselt. Ma olen nii harva imposter. Kahjuks ma polegi saanud olla imposter. Ma arvan, et ma oleks nii halb imposter reaalselt. Ava, kõik panid sinise peal. Sinine pani enda peale ka. Miks teil üks taisklanist ära läheks? Ta ei soovinud olla lihtsalt klanis. Okei. Okay. Tavai, võtame nüüd ühe nendest mängudest. Spammige oma koode lihtsalt, ma võtan suvalise. Reaalselt lihtsalt spammige enda koode. Tehke oma mingi see mäng ja spammige oma koode. Ja siis ma joinin mingit. Vaatame millest. Joo, meil on kaks laiki puudu 340. Come on! Come on, playeri! Teeme ära! Kaks laiki juurde! See on 340 laiki täis. Tavai! Ma usun. Ma usun teisse. Okei, oota. Okei, tavai. Ma joinin... Nüüd üle järgmine, mis tuleb. See ja siis see, okei. Okay. Yeah. Nii. Ah, oh, what? Siin on nii palju rahvast või? Mida? Ah, siin on suht sama rahvas. Ai, boys. See oli jah juba täis. Palun ärge öelge keegi!
Shit! Ma ei tea, kus midagi teha saab ju! See on üli halb, ma näen ainult neid! Nad teavad ka raudselt! See on nii halb! Gucci Mane saab esana! Ma nägin! My G tappis ära! Punane! Näe, roheline ütles ka. See on nii loll lihtsalt. See punane saabki vist või? No jah. Aa, vaata mappis, näeb mida teha, tavai, tavai, tavai. Okei. Aa, okei, tavai, tavai, tavai. Yes, sir. Okei. Aa, kuidas ma killin teda? Ma jäin vahele! Ma jäin nii vahele praegu! See on nii halb! Fuck! Jesus Christ, ma jäin vahele ka! Ma jäin nii vahele! Täiesti mekkis, näe. Nägin ainult nüüd krat. Okei, ma lihtsalt moodin kolase vaad. See on nii halb reaalselt. Vaadake nüüd, ma lendan. Ja ma lendasin. Sad boy hours reaalselt. Jumala pekkis, noh. No jah. Ega mul muud midagi teha pole, noh. Oota, mi... No nii. Okei, dead body found. Ah jah, mind ei nähta, kurat! Ma kurat, ma unustasin ära! Tavai hüksi, tänks tulid striimi vaatama ja reaalselt donatisid ka, suur aitäh sulle! Ole tubli! Ei spämmi! Panen timeouti! Yo, Est Ninja, tänks tulid striimi vaatama, dude! Mida Elli, suur ei tähes sulle. Jällegi kurb laps oli seal. Nagu ei saa mängida, kui ma aastasin. Okei, lilla lendas. Jõu, see on väga hea. Lilla oli või? Ei, no jah. Ossid selle peda või? Palju maksab? Jah, ma ossin, jah. See maksis ainult 3,99. Välkmisklava, ma ei tea, ma tegin...
oma setup tuuri, kui sa tahad minna vaadata, siis see on mu gaming channelil Isma Ralf kanale üleval. Igatahes poist kulge. Lõpetan siin kohal ära. Mul on kõht nii tüüm, ma lähen sööma. Lähen naudin oma õhtusööki, siis hakkan õppima. Väga tore aine. Suur aitäh kõigile, et tulite striimi vaatama. Näeme siis, võibolla ma striimin nädalas, see nädal veel, ma ei ole kindel, aga neljapäeval näeme kohe kindlasti. Ja püsige moedad, olge tublid, smashige seda freaking like buttonit ja davai!